Сывлӑх сунатӑп эфирта Чӑваш Ен студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалла ӗҫлеҫҫӗ. Елчӗк районӗнче ир пулакан ҫӗрулми кӑларма пуҫланӑ. Тилӗ шучӗ чакнӑ, хир сысни нумайланнӑ. Етӗрнере сунар хуҫалӑхӗсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкара юратнине пӗлтерчӗҫ. Профессионал писательсен пӗрлешӗвӗ тӗп хула юбилейне халалласа сӑвӑсен пуххи кӑларнӑ. Ҫӑмарларӗ, ҫӗне сорӗҫ, халӑх йӑли-йӗркипе паллаштарчӗҫ. Чӗмпӗрти чӑваш ялӗнче Раҫҫейри экспедици пулчӗ. Правительство ҫуртӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшмалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Строительство министрӗ Алексей Грищенко пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа амӑш капиталӗ пулӑшнипе Чӑваш Енри 3 000 ытла ҫемье пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатнӑ. Унсӑр пуҫне нумай ачаллисене пулӑшмалли республика программи ӗҫлет. Ӑна 582 ҫемье тивӗҫме ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑн пекех строительство министрӗ Раҫҫейӗн ҫӗнӗ программи пирки аса илтерчӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫемьере иккӗмӗш ача ҫуралнисем ултӑ процентлӑ ипотека илме пултараҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче ытти ҫӑмӑллӑхсем пирки те калаҫрӗҫ. Сӑмахран, ҫемьере виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан патшалӑх 450 пин тенкӗ таран ипотека чакарма укҫа парать. Анчах та темшӗн Чӑваш Енре пурӑнакансем унпа хальлӗхе усӑ курман. Кӑҫал республикӑра пиллӗке ытларах ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе те 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тухӑҫа пуҫтарса кӗртмелли вӑхӑт ҫывхарать. Хуҫалӑхсем халӗ хире кӑларма техникӑна тӗрӗслеҫҫӗ, тырӑ типӗтмелли, упрамалли вырӑна хатӗрлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр районта хӗрӳ ӗҫҫи пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Елчӗк районӗнче, сӑмахран, пӑрҫа вырма, ир пулакан ҫӗрулми кӑларма тухнӑ. Унта пирӗн корреспондент Екатерина Фомина пулса курчӗ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче лартнӑ ҫӗрулми тухӑҫӗпе Слава картофелю агрофирмӑра кӑмӑллӑ. Хальлӗхе гектартан 250 центнер ытла тухать. Импала сорт шултра, йышлӑ, 60-70 кунта пулса ҫитекенскер. Хуппи хытманран ӑна ал вӗҫҫӗн пуҫтараҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалла тенӗ пек ӗҫлеҫҫӗ ял ҫыннисем. Аслӑраххисем те, ҫамрӑксем те хире тухнӑ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ лайӑх курнать-ха, пуҫтарма аван. Килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Укҫине ӗҫлесен аван тӳлеҫҫӗ ӗнтӗ, лайӑх, кӑмӑллӑ. Студентсене питӗ лайӑх возможность укҫа зарабатывать тума. Эпир тӑххӑрмӗш класс пӗтерсенех тухма пуҫланӑ. Халь уже иккӗмӗш курс пӗтернӗ, тӑват ҫуллӑха тӑват ҫул ума пуҫтаратпӑр. Ҫӗрулмине туянакансем ана ҫинченех килсе илсе каяҫҫӗ. Чӑваш ҫимӗҫне хамӑр республикӑра кӑна мар, кӳршӗллӗ регионсенче те килӗштереҫҫӗ. Паянхи кун килоне вӑтамран 15 тенкӗпе вырнаҫтаратпӑр. Хакӗ пысӑкрах пуласса шаннӑччӗ паллах, тет агрофирмӑн ӗҫ тӑвакан директорӗ Рамиль Идиатуллин. Сӑмах май, кӑҫал ҫак сӑлтава пулах республикӑри хӑш-пӗр хуҫалӑхсем ҫӗрулми лаптӑкӗсене пӗчӗклетнӗ. Пӗрле пӗтӗм хуҫалӑхра илсен ҫӗрулми лаптӑкӗсем кӑҫал пӗлтӗрхирен кӑшт сахалрах, пӗлтӗр 22 пин гектар ытларах пулнӑ пулсан, кӑҫал 20 пин гектар ытларах. Вӑл шутра ӗнтӗ хуҫалӑхсенче тата фермер хуҫалӑхӗсенче, пысӑк хуҫалӑхсенче ултӑ пинте тӑватҫӗр гектар лартса хӑварнӑ. Ҫанталӑкӗ пачӗ, нӳрӗкӗ ҫӗрте ҫителӗклӗ пулчӗ. Ҫавӑнпа урожайность те йӗркеллӗ пулать тесе шанса тӑратпӑр. 140 пин тоннӑран кая пуҫтарса кӗртмелле мар пирӗн. Лайӑх улма туса илсессӗн вӑл сутӑнать. Сутӑнать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн кашни ҫулах эпир тӑрӑшатпӑр. Кӑшт кӑна гектарсем ӳстерсе пымашкӑн, гектартан тухӑҫлӑхне ӳстересшӗн. Ҫавӑнпа илнӗ эпир машинасем. Он пӗлтӗр те ҫӗнӗ машина илсе лартӑмӑр. Ҫав капельный ӑрӑшшинсем хута ятӑмӑр мӗн ҫинче, вӑрлӑхлӑ участоксем ҫинче. Ну, улма гектарне пирӗн ӗнтӗ чакарас шухӑшсем ҫук. Лайӑх йӗркеллӗ тытса пырсассӑн пур культурӑпа та тухӑҫ пулать пӗлсе Слава картофелю агрофирмӑн ҫӗрулми 760 гектар ҫинче, икҫӗр Елчӗк районӗнче. Анасене шӑварса тӑраҫҫӗ, ҫакна валли пур ҫӗрте те ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Таса, сывӑ вӑрлӑхпа усӑ курни тухӑҫ пахалӑхне ӳстерме пулӑшать. Ӑна хуҫалӑх хӑй туса илме пуҫланӑ. Ҫакӑ ҫӗрулмин хӑй хаклӑхне чакарма май парӗ. Ял хуҫалӑх министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи кун продукцие вырнаҫтарасси ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн ҫивӗч ыйту. Тӗрӗс ӗҫлесе пыракансем, вӑхӑтра сортне ылмаштарса пыракансем, чир-чӗрпе вӑхӑтра ҫапӑҫакансем, сутма пӗлекенсем паянхи кун ҫӗрулми ҫинче 30-40 процентран мар, сахалрах рентабельность тепӗрӗн те пӗр ӗҫлесе илме пултараҫ. Ҫавӑнпа вӗсенчен вӗренмелле, курмалла, сутма пӗлмелле пӗр. Ялан калаҫатпӑр ҫак темӑпа эпир ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пултаратпӑр, туса илме пултаратпӑр, но сутма пӗлмепӗр паянхи кун. Нумайӑшӗ килте кӗтсе лараҫ, килсе илсе каясса. Нумайӑшӗ ҫулталӑк маларах сутса хураҫ. Вот тепре каласа хӑварап, пахалӑхлӑ ҫӗрулми пулсан, ӑна паянхи кун сутма йывӑр мар. Хаклӑрах сутас тесен ҫӗрулмине ҫуса, михӗсене тултарса магазинсене илсе пама вӗренмелле хамӑр эпир ӑна тума пултараймастпӑр паян. И унсӑр пуҫне глубокий переработка тетпӗр ӗнтӗ. Чипсы или картофель фри теҫ халӑхра. Ҫак таварсене туса илме вӗренмелле пирӗн. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑри мӗнпур хуҫалӑхра вырма пуҫланмалла. Ҫӗр ӗҫченӗсен тухӑҫа хӑвӑрт, тӑкаксӑр пухса кӗртес тесе кашни уяр кунпа усӑ курма хатӗрленсе тӑмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов. Ҫӗнӗ ача сачӗ ҫӗклемелле, ҫулсем тумалла, усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле, ытларах инвестици явӑҫтармалла. Шупашкар районӗнче экономикӑн тата социаллӑ пурнӑҫӑн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнипе пӗрлех тӗллевсене палӑртрӗҫ. Анлӑ лару Кӳкеҫри культура ҫуртӗнче иртрӗ. Унта правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Тӗлпулу савӑнӑҫлӑ самантран пуҫланчӗ. Иван Моторин премьер-министр ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунисене республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗсене парса чысларӗ. Ҫемьесем ҫурт-йӗр хӑпартма е туянма социаллӑ тӳлев тивӗҫнине ҫирӗплетекен свидетельствӑсем илчӗҫ. Телейлисен йышӗнче Смирновсем те. Вӗсем ултӑ ҫул Ҫамрӑк ҫемье программӑпа черетре тӑнӑ. 2015-мӗшӗнче Михаилпа Ольга ҫурт туянма кредит илнӗ. «Молодая семья» программӑпа свидетельство илтӗмӗр ӗнтӗ. Ҫак свидетельствӑпа укҫа-тенкӗне ипотека кредитне татса пӑрахасшӑн. Пӗтӗмпех татасси пулмасть-ха ӗнтӗ. Юлашки юлнине ӗнтӗ татса пӗтерӗпӗр мӗнле те пулсан. Вӑл нумаях мар. Паянхи йывӑр саманра ӗнтӗ ҫамрӑксене ҫавах тӳлеме йывӑртарах, ачасене ура ҫине тӑратмалла. Вот, кун пек укҫи-тенки ҫӗрпин те вӑл самай пысӑк ну, да, пулӑшу. Ҫавӑн пекех ларура Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ ята илнисене чысларӗҫ. Галина Столярова тӗрлӗ предприятипе организацире вӑй хунӑ, чӗрӗк ӗмӗр бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Пенси ҫумне хушса тӳлени уншӑн пысӑк пулӑшу. Питӗ лайӑх программа тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен маларах вот 40 ҫул ӗҫлемелле пулнӑ. Вӑл российский законпа пӗрле пӑхӑнса вӑл 40 ҫул. А пире халь ҫак хамӑр Чӑваш Республикинче пурӑннӑ май пире 37 ҫул ӗҫленӗшӗнех ветеранский параҫҫӗ. Тата ӗҫ пенсийӗ ҫумне вӑл хушса пулать. Ҫавӑнпа пире лайӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Дмитриев паллаштарчӗ. Хуласене тирпей-илем кӳмелли программа пулӑшнипе ялсен сӑн-сӑпачӗ палӑрмаллах улшӑнса пырать. Сӑмахран, Тренкассинче асфальт сарнӑ, кӗҫех ача-пӑча лаптӑкне йӗркене кӗртмелле. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне кунта канупа спорт вырӑнӗ хута каймалла. Пӗтӗмпе 4 миллион та 800 пин тенкӗлӗх ӗҫ тума палӑртнӑ. Тутаркассинче вара ҫул сарма, спорт лаптӑкӗпе ҫӗнӗ сквер тума палӑртнӑ. Муниципалитетра пӗтӗмпе 19 программа аван пурнӑҫланать. Фермер хуҫалӑхӗсем районта лайӑх аталанаҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ ӳснӗ, сӗт сӑвӑмӗ хӑпарнӑ. Сӑмах май, ял хуҫалӑх таварне тирпейлессипе Шупашкар районӗ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Кунта патшалӑх витӗмӗ те пысӑк. Кӑҫал ҫур ҫулта 11 усламҫӑ пурӗ 19 миллион тенкӗлӗх пулӑшу тивӗҫнӗ. Паллах, ҫитменлӗхсем те пур. Районта усӑ курман ҫӗр нумай. Вӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе чылай тӑрӑшмалла. Иван Моторин ҫӗнӗ садик тӑвас ыйтӑва та ҫӗклерӗ. Раҫҫей Правительстви укҫа-тенкӗпе пулӑшма хатӗр. Анчах та вырӑнти пуҫлӑхӗсен хастартарах пулмалла. Ҫавӑн пекех ҫулсене юсассипе ҫыхӑннӑ килӗшӳсене туса пӗтермен. Ларура пухӑннисем правительство председательне чылай ыйту пачӗҫ. Пӗрисем футболла вылямалли лаптӑк тума ыйтрӗҫ, теприсем Лапсар ҫывӑхӗнче машин нумай пулнипе кӑмӑлсӑр. Премьер-министр ҫивӗч ыйтусене район ертӳҫисемпе тата правительствӑра сӳтсе явма шантарчӗ. Канашлӑва пӗтӗмлетсе Иван Моторин районта пурӑнакансене малашне те пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрма, инвестици ытларах явӑҫтарма, ҫитменлӗхсене пӗтерессипе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров. Кӑҫал Шупашкарта 430 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тумалла. Ҫуррине хута янӑ та ӗнтӗ. Кун пирки тӗп хула администрацийӗн канашлӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пая кӗнисен прависене пӑснӑ ҫынсем валли тӑвакан ҫуртсене уйрӑм тимлӗх. Садовый микрорайонти тата Асламас урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртсем тӗлӗшпе пулнӑ йывӑрлӑхсене татса пама май килнӗ. Тепӗр тӑватӑ адреспа пыракан строительство вӗҫленмен-ха. Ку вӑл Калинин урамӗнчи 83-мӗш, Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 18-мӗш позици, Соляное микрорайонти тата Граждан урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртсем. Пур строительство компанийӗ тенӗ пекех эскроу ҫуртсем ҫине куҫнӑ. Ҫавӑнпа та малашне йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫӗнӗрен ҫӗкленекен микрорайонсенчи ҫурт картишӗсене тирпей-илем, хӑтлӑх кӳрессине те тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Ҫутҫанталӑк министерствинчи специалистсем Чӑваш Енре пакша, мулкач, тилӗ шучӗ чакнине палӑртаҫҫӗ. Хир сыснисем, пӑшисем, хир качакисем вара нумайланнӑ. Ҫак кӑтартусем тӳрремӗн сунарҫӑ квотине витӗм кӳрӗҫ. Ҫакӑн пирки Етӗрне районӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Унта республикӑри сунар хуҫалӑхӗсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗлтӗр тилӗсене тӗп туни уртаракан чир аталанса сарӑлассинчен сыхланма май панӑ. Ҫав хушӑрах карӑксене тытма чарни темиҫе ҫул республикӑра ҫак кайӑка пач ҫухаласран сыхлать. Чӑваш Енре сунар хуҫалӑхӗсен пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ пӗр миллион ҫурӑ гектар ытла. Вӗсенчен пӗри Сучковская лаша завочӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Канашлу хыҫҫӑн тӗлпулӑва хутшӑнакансем шӑпах унта ҫул тытрӗҫ. Ҫак уҫланкӑра ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ятарласа сӗлӗпе пӑрҫа акса хӑварнӑ. Халӗ кунта чӗрчунсем, ытларах хир сыснисем апата ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ тискер чӗрчунсен сывӑ йышне упраса хӑварма май парать, вӗсем урӑх вырӑна куҫса каясран та сыхлать. Ҫынсемшӗн те аван ҫакӑ. Хуҫалӑхсем, ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем лартнӑ пахча ҫимӗҫе, тыр-пула иленмеҫҫӗ чӗрчунсем. Хӗлле те выҫлӑхра хӑвармаҫҫӗ вӗсене, апата ятарлӑ пичкесенче усраҫҫӗ. Ку пирӗн солонец те пӗрепӗр, тӑвар хурса паратпӑр, лосьсем валли, кабансем валли, мулкачсем валли, паллах, Пӗтӗм чӗрчуна тӑвар кирлӗ организма, ҫавӑнпа та тӑвар хурса паратпӑр. Ҫакнашкал столовӑйсем ҫывӑхӗнче шӑпах фотокапкӑнсем лартаҫҫӗ. Кун пек ҫут ҫанталӑкри тискер чӗрчунсене шутлама самай меллӗрех. Фотоловушка ӗнтӗ ӳкерет. Каҫхине мӗнле чӗрчунсем килӗҫ, пурне те ӳкерсе пырать. И вара учет туса пыратпӑр ҫавӑн тӑрӑх. Йӗрсем тӑрӑх учет тӑватпӑр. Паллах ӗнтӗ, кунта тӳрех курӑнать. Халь те лоҫ йӗрсем, кабан йӗрсем. Ҫакӑ браконьерсене йӗрлесе тытма та пулӑшать. Кӑҫал, сӑмахран, саккуна пӑхӑнмасӑр сунара тухнӑшӑн ҫӗре яхӑн ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Тӑваттӑшне сунара тухма чарнӑ, ыттисене штраф тӳлеттернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Вавилкин, Вадим Владимиров. Шупашкара халалласа сӑвӑсен пуххи кун ҫути курнӑ тата Чӗмпӗр облаҫӗнчи чӑваш ялӗнче Раҫҫейри экспедици пулнӑ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Ярмарка камчатской рыбы. Более 30 видов рыбы холодного и горячего копчения, морские деликатесы. С 24 по 28 июля. МТВ-центр. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф». Ваши лучшие воспоминания. Чебоксарский завод силовых агрегатов примет на работу операторов станков с программным управлением. Телефон 20 39 38. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Летняя распродажа шуб из Пятигорска с 20 по 24 июля во Дворце культуры «Салют». Норка от 35 тысяч рублей, мутон от 10. И ты еще думаешь? Юбилей тӗлне Шупашкарти чылай урам улшӑнса ҫӗнелнӗ. Предприятисемпе социаллӑ учрежденисем умне уяв паллисене вырнаҫтарнӑ. Историллӗ ҫуртсене тул енчен юсани те илем кӳрет хулана. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле Лара завода ешӗл сӑн кӗртме 14 пин тӗп калча ӳстернӗ. Вӗсене Ильенко скверӗнчи клумбӑсене тата ҫурт умне лартнӑ. Унтах жираф кӳлепине вырнаҫтарнӑ. Тепӗр чӗрчун упӑте котельнӑй стени ҫинче вырӑн тупнӑ. Хулари кашни урамӑн хӑйӗн тӗсӗпе йӗрки. пирки, ҫавӑнпа та ҫурт сӑн-сӑпатне улӑштарас тесен малтанах строительствӑпа архитектура пайӗнчи специалистсемпе канашламалла. Пандуссене, картлашкасене тӗкӗнмелле мар, ҫӳп-ҫап пӑрахмалли савӑтсене сӑрламалла. Вазонсемпе урнӑсен тӗсӗсем куҫа шартармалла мар, вӗсен хулан сӑн-сӑпачӗпе килӗшсе тӑмалла. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле республикӑри профессионал ҫыравҫӑсен тата тӗп хулари библиотекӑсен пӗрлешӗвӗсем парне хатӗрленӗ. Вӗсем тӑван хулана мухтаса ҫырнӑ сӑвӑсен пуххине пичетлесе кӑларнӑ. Ҫӗнӗ кӗнекене хӑйне евӗрлӗ лару-тӑрура пахаларӗҫ кӑвак тӳпе айӗнче. Атӑл хӗррине паллӑ сӑвӑҫсем, шкул ачисем, садике ҫӳрекенсем пухӑнчӗҫ. Чылайӑшӗ сӑвӑ шӑрантарчӗ. Ҫине-ҫине вырӑсла тата чӑвашла хайлавсем янрарӗҫ. Эпир пӗчӗк ачасем садика ҫӳретпӗр, чӑвашла та вырӑсла калаҫма пӗлетпӗр. Такӑнмасӑр вулама вӗренсе ҫитетпӗр. Атте, анне, мама, папа тесе ҫыру ҫыратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, раз, два, три, четыре, пять чип-чиперех шутлатпӑр. Ҫакнашкал поэзи уявне ҫу кунӗсенче час-часах йӗркелеме палӑртнӑ. Иртен-ҫӳренсем те ӗҫ-пуҫа хутшӑнчӗҫ. Чарӑнса итлесе тӑчӗҫ. Тен, вӗсен те поэзи патне туртӑм ҫуралӗ. Тӑван чӗлхе ҫинчен ӗнтӗ ытларах ҫав тӑван чӗлхепелле чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ сӑвӑсене ачасем патне ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен пӗлмелле вӗт-ха, чӑвашла пӗлмелле, чӑвашла сӑвӑсем тӑван чӗлхе ҫинчен вӗсен пӗлмелле хӑйсен. Эпир чӑваш ачисене чӑвашла вӗрентмелле, пӗр ҫавӑн пек хамӑр пултарнӑ таран, вӑй ҫитнӗ таран тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Республикӑри профессионал ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Лидия Филиппова пухӑннисене ҫӗнӗ кӗнекепе паллаштарчӗ. Унта 40 ытла хайлав кӗнӗ. Кӗнеке «Признаюсь в любви к Чебоксарам» ятлӑ. Кӑна эпир ӗнтӗ хӑвӑрт-хӑвӑрт пуҫтартӑмӑр. Пирӗн профессионал писательсен союзӗнче вырӑсла ҫыракансен секцийӗ те пур. Унта паллӑ ҫыравҫӑсем вара кунта ҫак кӗнекере ӗнтӗ шӑпах Шупашкар ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсем 25 автор. Кӑна шухӑшне параканӗ тӗрӗссипе Светлана Гордеева пулчӗ. Вӑлах ӗҫлерӗ, укҫи-тенкине тупса ҫапла хӑвӑрт кӑна кӑларса ятӑмӑр. Ну, ку кӗнеке ӗнтӗ пуласлӑхӗ пысӑк тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен ҫак вариантпа кӑна ҫырлахмастпӑр. Хула администрацийӗ пулӑшатпӑр терӗҫ. Ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ. Ку кӗнеке хӑйӗн вулаканне тупатех. Унпа библиотекӑсенче, культурӑпа пӗлӳ учрежденийӗсенче паллашма пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫран уйрӑлнӑ поэтсен сӑввисен пуххине хатӗрлес тӗллевлӗ. Вӑл хытӑ хуплашкаллӑ, тӗрлӗ тӗслӗ пулӗ. Ӑна сӑнӳкерчӗксемпе пуянлатӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова. Вӑл тӗрлӗ халӑх пурӑнакан ял-хула тӑрӑх экспедиципе ҫӳрет, ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва чунтан юратма вӗрентет. Сӑмах Тверь хулинчи Качака музейӗн ертӳҫи Владимир Лавренев пирки пырать. Нумай пулмасть вӑл Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗнче пулнӑ. Владимир Лавренев кӑҫалхи ҫул ҫӳревне Атӑл Раҫҫейӗн тӗп урамӗ ят пама шутланӑ. Мӗншӗн тесен ҫӗршывра пурӑнакансен 60 проценчӗ ҫак юханшыв хӗрринче тӗпленнӗ. Тата ку тӑрӑхра тӗрлӗ халӑх культурипе паллашма пулать. Ҫак тӗллевпех вӑл 12-16 ҫулти ачасене хӑйпе ертсе ҫӳресе патриотла воспитани парать. Хальхинче вӗсем Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Каша ятлӑ чӑваш ялӗнче пулчӗҫ. Чӑнлӑ районӗнчи ентешсен пуян историйӗпе, йӑли-йӗркипе паллашрӗҫ. Хӑнасене уйрӑмах ӗлӗкхи чӑваш юрри тыткӑнларӗ. Ӗлӗк тӳне эпир ҫӳрерӗмӗр, Пуник ҫухи пӑланӑн айтихипе. 370 ҫул каялла никӗсленнӗ ялта тӗрлӗ хуларан килнӗ ҫамрӑксем валли кӑсӑкли нумай пулчӗ. Ҫӑм арларӗҫ, ӗне сурӗҫ, чӑваш халӑх тумне тӑхӑнса курчӗҫ, хӗрессемпе турӑшсем йӑтса утакансемпе тӗл пулчӗҫ. Ҫул ҫӳревҫӗсем паломниксемпе пӗрле сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнса ял масарнех ҫитрӗҫ. Кунта кашасем кӑҫалхи Троица уявӗнче часовня уҫнӑ. Ачасем пачӑшкӑ ирттернӗ кӗлӗре те пулчӗҫ. Ҫакӑн евӗр хутшӑнусем ҫамрӑксене чунпа пуянрах пулма пулӑшнине калаҫҫӗ аслисем. Ял халӑхӗ кун пек хӑнасене яланах тарават. Кӗтсе илтӗмӗр те паянхи кун ял тӑрӑх ҫӳретпӗр, вӗсем паллашаҫҫӗ хамӑрӑн ял пурнӑҫӗпе, йӑла-йӗркесемпе, культурӑпа, ҫынсемпе паллашаҫҫӗ те. И теп шутлап, Килни харама каймасть тетӗн. Ялти халӑхӑн уҫӑ кӑмӑлӗ, пӳртсене ҫӑраҫҫипе питӗрменни ҫамрӑксене чӑннипех тӗлӗнтернӗ. Кунти ырӑ ҫынсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн нумайӑшӗ ял пирки шухӑшӗ улшӑннине, ҫӗршыв илемне ансат япаласенче курма пуҫланине калаҫҫӗ. Шкул ачисем Владимир Лавренев ертсе пынипе ялсенчи пархатарлӑ ӗҫе те пӗрре мар хутшӑннӑ. Чиркӳсене юсама, масарсене тасатма пулӑшнӑ. Уншӑн пӗр пус та илмен. Проект пуҫаруҫи ҫамрӑксем чунпа таса чух вӗсен чӗрине ырӑ вӑрлӑх акса хӑвармаллине калать. Авалхи ял-хуласенчи тӗрлӗ халӑх пуянлӑхӗ урлӑ ҫемье тӑнӑҫлӑхне хакласа ҫӗршыв патриочӗ пулма вӗрентет. Ырӑ тӗллевлӗ ҫулҫӳревҫӗсем халӗ Чӗмпӗр тата Самар хулисене ҫитме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Карсаков. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен яланхи пекех ҫанталӑк ҫинчен. Ун хыҫҫӑн сире ирхи тӗпеле йыхравлатпӑр. Марина Карягина патӗнче хӑнара Фарида юрӑҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тӗл пуличчен.